Чөкүннү мен атым Түләхова Сыйна. Асториям аатта эһэ уоннамоҕотой. Хаһан эрэ моҕотой кугастыҥа кыһыл ыҥнааха бит. Биирдэ мастан маска айыолаан чирга түспүт, эһини көрүспүт, сэһэргэспиттэр эһээппит. Тимэр оноҕостон уолуй баппын, моҕотой эппит. Тимэр оноҕостон уолуй баппын, мин кырабын миигин таппат. Эһэ толкуйдаат эппит. Бүүрүтü ыыттахтарына ыгылыйам суоҕа, элбэхут ыыттахтарына иэдэйдэҕим ол диэбит. Моҕотой эһэҕэ хардарбыт. Элбэхут ыыттахтарына олох ыксаабаппын, биирэтэ ыыттахтарына ыт миигин хайдах бугар сиир. Эһэ кыырбыт, наар утатаарын этериниһин баппаҕайынан кохтун хайдартарбыт. Моҕотой күн дугуунааҕар диэри кохсутугар биэс хара сурааһыннаах хаалбыт.